Bismillahirrahmanirrahim. Dan tersebut di dalam khabar apabila jatuh hamba di dalam azab. Bismillahirrahmanirrahim. Atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Rahman dait Maha Rahim. Eleq malem saq mangkin niki, alhamdulillah, tukang bace tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao mace, tukang cerite pun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao becerite. Selapuq niki siq berkat Bismillahirrahmanirrahim. Berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Rahman dait saq Maha Rahim. Napi leq pasal saq pertame niki, yaitu hikayatan sampun tesebut leq dalem sopoq hadis bahwa napi bile sopoq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike dalem keadaan nazak atau hampir niaq ninggal dunie atau hampir niaq bilin dunie niki, napi saq terjadi leq diri panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq bilin dunie niki. Tuhan yang bernama Rahman. Panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq nazak atau karis mendaq toq yaq bilin dunie niki. Ie taoq dengah suare langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq roh nyawe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq karis mendaq gati yaq bilin dunie niki. Indang oleh akan dia hingga bersenang-senang satu ketika. Nah, ie taoq suare nike sampeang tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike dait ojok malaikat maut saq jari tukang cabut nyawe nike. Hai malaikat maut, beng istirahat juluq panjak tie, dendeq langsung cabut nyawe, aden mauq gamaq beseneng-seneng juluq, mane-mane semendaq. Nah, niki pendengahan suare saq dateng langan pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq malaikat maut saq dait panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike. Dan apabila sampai roh itu akan datangnya, berkata yang hilang oleh makan janda bersenang-senang satu saat. Nah, maraq nike masih tatkale nyawe panjak Allah Ta'ala saq nike laloq tecabut isiq malaikat maut nike sampe ojok daden. Ie taoq dengah suare malik isiq malaikat maut nike langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Notan juluq nyawe ente leq dade. Istirahatan juluq aden mauq berseneng-seneng juluq semendaq. Dan demikian lagi apabila sampai akan keluar lututnya dan pusatnya. Nah, maraq nike masih tatkale nyawe nike sampun sampe jengkung, sampun sampe pusat. Malik dengah suare isiq malaikat maut nike, ndotan juluq semendaq nyawe tie. Aden mauq berseneng-seneng juluq, mane-mane semendaq, ndaq langsung cabut. Dan apabila sampai jangan hukum datang akan dia, suatu tinggal oleh makan dia. hingga keluarga segala anggotanya. Niku masih tatkala nyawa niki sampun tecabut isiq malaikat maut sampai halkum atau tenggorokan, ampura lamun basa kasar batot niki. Dengan suara isiq malaikat maut langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndotang juluq nyawa panjak Allah, panjak dia malaikat maut leq halkum. Adin mauq berpisah juluq anggota saq sopoq kance anggota saq lenan. Nah, jari maraq nikilah proses kematian bagi pelungguh titiang panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Pertama, tetarik nyawa pelungguh titiang niki langan rambut nae sampai mata nae. Kemudian tendotan semendak adeq mauq bersenang-senang, adeq mauq istirahat. Tetaekan malik ilik mata nae ujung jengku, kepentelahan semendak adeq mauq bersenang-senang, adeq mauq perhatian anak, senine, keluarga, tetangga, saq dateng kerebut pelungguh titiang saq nike laloq sekarat nike. Kemudian tetaekan malik nyawa nike sampai ke kementelahan semendak ilik ke, adeq mauq perhatian serioqan sai saq dateng janguk pelungguh titiang saq nike laloq sekarat nike. Kemudian tetaekan nyawa nike ilik ke nuju ke dade, tendotan semendak ilik dade, adeq bau bae siq perhatian selapuq keluarga, sahabat, anak jari saq dateng kerebut pelungguh titiang saq nike laloq sekarat nike. Malik tetaekan nyawa nike ojok halkum atau ojok tenggorokan. Nah, ye toq tendotan. Nah, ye pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Ndotan wah juluq nyawa panjak tie ilik tenggorokan. Adin mauq berpisah. Ucapan selamat tinggal anggota awak saq sopoq ojok anggota awak saq lainan. Maraq niki panjak Allah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok malaikat maut, sehingga tetahanlah juluq nyawa niki ilik kerongkongan. Sementara saq ucapan selamat tinggal atau perpisahan juluq anggota awak saq sopoq kance anggota awak saq lainan. Maka berkata di dalam wadah itu, "Assalamualaikum, hingga hari kiamat kita berjumpa." Nah, dulu wah sampai kerongkongan, ampura lamun wah sampai bacot. Roh nyawa pelungguh titiang niki tetahan ilik bacot niki, nyawa niki isiq malaikat maut. Nah, ye toq ucapan selamat tinggal, perpisahan anggota awak pelungguh titiang saq sopoq kance saq lainan. Ime kanan ucapan selamat tinggal ojok ime kiri. Nae kanan ucapan selamat tinggal ojok nae kiri. Kentok kanan ucapan selamat tinggal ojok kentok kiri. Penenteng kanan ucapan selamat tinggal ojok penenteng kiri. Eraq jelo kiamat toq bedait malik. Sengaq selapuq liaq pade enter lebur ilik dalem kubur, napi bila wah tebilin isiq nyawa niki. Nah, ye busen leq neman enter lebur ilik dalem kubur, ucapan selamat tinggal juluq isiq anggota awak pelungguh titiang niki. Maka kita berlindung dengan Allah daripada perbuatannya. Nah, laguq pengiring beliau-beliau bernunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ime kanan kanggo pisah kance ime kiri. Nae kanan kanggo pisah kance nae kiri. Sengaq selapuq liaq enter lebur leq dalem kubur. Laguq pengiring beliau-beliau bernunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq mari ape pelungguh tetiang niki yaq berpisah kance iman. Ape pelungguh tetiang niki yaq belas kance penyeduq saq kuat saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berpinjam dengan Allah daripada berwadah makrifat dan iman bagi hati. Naon malik pengiring tunas perlindungan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan bae eleq saat nyawe pelungguh tetiang yaq tesebelang dengan dalem awak niki, ape pelungguh tetiang niki ndeqne kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq naraq kemalangan saq paling malang, saq lebih malang langan kote malang, kecuali ape saq ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nikelah, eleq mangkin perlu pelungguh tetiang niki pedalem perajahan aji tuntut kaji. Adin tetu-tetu ate pelungguh tetiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq enggaq-enggaq yaq ndeq leber, yaq ndeq hancur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buaden Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ndeq leber, ndeq hancur, adin ie taoq betegel teguq ate angen, pikiran, perasaan pelungguh tetiang niki. Jika rangkaian dua tangan dengan cara berjalan, dua kaki dengan cara berpura-pura, dan dua mata dengan cara melihat lagi. Namun awak niki sampun tebilin isiq nyawe niki. Masih nae laguq engkah tao lampaq. Masih ine engkah tao pade makan. Masih penenteng engkah tao ngeriuan. Masih kentok engkah tao bedengah. Masih otak engkah tao mikir. Napi bile awak niki sampun tebilin isiq nyawe pelungguh tetiang niki. Angkaq silaq, sope saq masih tetunggu awak niki isiq nyawe pelungguh tetiang niki? Silaq pengiring kedue, perapet diriq ojok saq ciptaan pelungguh tetiang niki awak, ojok saq ciptaan pelungguh tetiang niki nyawe, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tinggal lidah dengan cara iman dan hati dengan cara makrifat, alangkah besar ruginya. Ndeq naraq manusie saq paling rugi, kecuali manusie saq kenyeken sekarat niki. Kenyeken yaq sugul nyawe langan dalem awak nike, ie telang penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem atin. Sehingge sugullah nyawe niki langan dalem awak, dalem keadaan atin niki ndeq naraq penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq malik lisan niki ndeq tao ucapan kalimah iman, kalimah la ilaha illallah, siq sebab eleq atin niki ndeq naraq penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah manusie saq paling lacur. Nikilah manusie saq paling rugi. Berhubung tiang paran diriq lacur, rugi eleq dunie niki hanya sebatas umur saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin niki araq semendaq. Laguq napi bile waktu saq kesogolan nyawe langan dalem awak niki, ie taoq pelungguh tetiang lacur, ie taoq pelungguh tetiang rugi, ndeq kuat penyeduq ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq lisan pelungguh tiang niki ndeq tao ucapan kalimah la ilaha illallah, maka nikilah kelaporan saq sanget isiq telapor, kerugian saq sanget isiq terugi, sengaq kehidupan akhirat nike ie selame-lame. Buq selame-lame piaq dalem kelaporan, selame-lame piaq dalem kerugian. Berembe tadiaq ketakdiran susah eleq dunie niki. Berembe tadiaq ketakdiran musibah eleq dunie niki. Penderitaan apapun uni piaq paran. Lamun dunie toq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih tao serioqan keluarge. Ande piaq mame, serioqan semame senine, serioqan anak, serioqan doi, serioqan semeton, mentoaq, ipar, keluarge. Laguq berembe, tatkale eleq dalem kubur, pelungguh tiang niki celake menderite, siq sebab ndeq naraq iman dait kemakrifatan eleq ate, ndeq naraq penjaduq saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate pelungguh tiang niki, eleq saat saq tesolah nyawe niki langan dalem awak niki, buq sai yaq serioqan eleq dalem kubur. Eleq dalem kubur nike ndeq naraq senine, ndeq naraq semame, ndeq naraq anak, ndeq naraq menantu, ndeq naraq beri, ndeq naraq keluarge. Mesaq-mesaq piaq sengsare menderite eleq dalem kubur nike. Nah, maraq nikelah eleq mangkin eleq pengiring. Beriuk-riuk periri ketauhidan pelungguh tiang niki. Adin tepu-tepu rukun Islam saq pertame nike adalah mengucap due kalimat syahadat. Artin adin tepu mantep penjaduq keyakinan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantep penjaduq keyakinan ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jikalau tiada yang Tuhan yang Karim, maka sungguhnya telah rugi dan kerugian amat besar. Sampun tesebut eleq dalem pembacaan talqin nike, wa anna liqa Allah li ahlil haq haq, bahwasanya saq bedait panjak-panjak Allah Ta'ala, saq sampun ninggal dunie kance Allah Ta'ala, nike ie hak, nike ie tetu, nike ie bener. Nah, buq berembe sekire eleq dalem kubur nike, pelungguh tiang ndeq mauq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikelah kerugian saq sanget isiq terugi. Napi bile pelungguh tiang niki sampun tame kubur, beleq kubur nike ie toq piaq idup mesaq-mesaq, ndeq naraq senine, anak, menantu, ipar, keluarge, buq ndeq piaq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur nike, maka nikelah kemalangan saq sanget isiq malang, kerugian saq sanget isiq ngerugi. Dan telah berkata Imam Abu Hanifah yang lebih banyak orang yang meninggal dia akan menasai para hamba waktu sakaratul maut. Nah, sampun bebase Imam Abu Hanifah, sanget isiq lueq. kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq telang keimanan, artin ie telang penyadu ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, leq saat saq nike laloq kesubulan nyawe langan dalem awak niki. Leq saat saq sekarat niki, nah niki base Imam Abu Hanifah, lueq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq nike. Telang penyadu keyakinan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat saq kesubulan nyawe langan dalem awak niki. Maminan niki pengiring berlindung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ya keterangan penyadu ate pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat nyawe pelungguh tiang niki saq kesubulan langan dalem awak niki. Firman Allah Ta'ala, "Hafizahullah wa iyyakum min salbil iman." Telah memeliharakan kami oleh Allah dan akan kamu daripada tinggal iman. Nah, ie bunten nunas isiq Imam Abu Hanifah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara pelungguh tiang niki selapuq, ndaq bae yaq tinggalan iman, ndaq bae yaq telang penyadu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq saat nyawe pelungguh tiang niki saq kesubulan langan dalem awak niki. Sengaq sanget isiq rugi, sebab ndeq mauq yaq bedait kance rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat pelungguh tiang saq enti kedatengan jelo kiamat leq dalem kubur nike. Sengaq salah sopoq leq due taoq, taoq pelungguh tiang yaq enti kedatengan jelo kiamat leq dalem kubur nike. Pertame, leq dalem rahmat Allah, kedue, leq dalem murke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat Allah nike adalah kebon syurge, murke Allah Ta'ala nike adalah longkang nerake. Buq leq derike taoq yaq enti jelo kiamat nike. Buq sekire jelo kiamat nike kari 1000 taun, buq 1000 taun pelungguh tiang yaq ngentih derike. Leq salah sopoq taoq leq antare due taoq nike, lamun ndeq kebon syurge adalah longkang nerake. Yang ngopi juga tekan aja ini, Mas. Pasal berikutnya pada menyebut bapa setan meninggalkan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Leq pasal seselanjut niki yaq tehikayatang berembe tate care setan nike leq dalem saq gode umat manusie saq nike laloq sekarat nike, abin ndaq bae mate yaq jauq iman. Dan tersebut di dalam hadis bahwasanya datang setan laknat, maka duduknya di sisi para hamba yang hampir tangis. Nah, sampun tesurat leq dalem sopoq hadis isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bilang panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan sekarat, ie taoq dateng setan nike ojok sedin otak panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata ia, tinggal olehmu akan tinggalkan agama ini. Nah, ie taoq begode setan nike tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Eh, panjak Allah, cobaq bilin agame nane, ndaq okoq diriq beragame. Nah, laguq karena panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, istiqomah teken kebun gawe pesolok-pesolok agama eleq dalem edep niki, maka eleq saat saq sekarat nike ndeq mele ya pati ongkat setan saq gegode nike. Nama lagi pembegode setan nike. Coba nane due Allah Ta'ala ie uni, aden saq ndeq sakitan laloq sekarat, ie setan nike, laguq karena panjak Allah Ta'ala nike waktu saq masih sehat, ie petu tekun tuntut ilmu tauhid, buq tetu-tetu tan yakin bahwa Allah nike araq sopoq, Qul huwallahu ahad, sehingge berembe pun tan ie tepengaruhi, berembe pun tan ie tegode isiq setan eleq saat saq sekarat nike, ndeq gemes ie pati, ndeq bau ie tepengaruh isiq segale bentuk macem godean setan nike. Maka apabila ada pekerjaan itu seperti demikian itu, Nah, maraq nike lah pendait panjak-panjak Allah Ta'ala saq tetakdiran selamet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun care, pemuni ie tegode isiq setan nike eleq saat sekarat, ndeq mele kebauan. Laguq bagi panjak-panjak Allah Ta'ala saq tetakdiran ie celake, ie sengsare, menderite, araq sekali doang tegode isiq setan nike, buq ie langsung kebauan. Maka bahaya itu amat sangat dan takut itu amat bahaya. Dengan bahaya saq paling bahaya kecuali eleq saat pelungguh tiang saq nike laloq sekarat nike. Sanget isiq gawat, sanget isiq rawan, karena eleq saat nike ie langsung taloq isiq pelungguh tiang niki isaq kebak oleh menina. Nah, beleq derike lah taoq kadu segale care isiq setan nike ie gode pelungguh tiang niki. Adeq saq mate bae ndeq jauq iman, adeq saq mate bae dalem keadaan ate pelungguh tiang niki ndeq tenyadu ojok Allah Ta'ala, ndeq tenyadu ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lazim atas engkau itu dengan menangis dan tadarru. Dan berjaga pada malam. Laguq selapuq teman pelungguh tiang niki bedait kance saat-saat saq sekarat nike. Eleq mangkin eleq pelungguh tiang nangis, eleq mangkin eleq pelungguh tiang tadarru, rukuk sujud, bejaga ke malem, tetu-tetu dan nyesel eleq ate saq paling dalem terhadap segale macem dose-dose saq sampun pelungguh tiang gawe nike. Kemudian ditanya oleh rekan Abu Hanifah, apa dosa yang terlebih takut bagi Allah meninggalkan iman? Eleq sopoq mase Imam Abu Hanifah sampun beketuan isiq jamaah. Wahai Imam Abu Hanifah, napi dose saq gaweq eleq dunie niki jari penyebab ie telang iman eleq waktu saq sakaratul maut nike? Napi kesalahan-kesalahan saq ie gaweq eleq dunie niki, sehingge eleq waktu saq sekarat nike ndeq tao sebut kalimah la ilaha illallah? Dan itu mas Imam Abu Hanifah. Maka jawab ia tiga perkara. Pertama, meninggalkan syukur bagi nikmat iman. Atas nikmat iman. Lalu jawab Imam Abu Hanifah, telu beloq dose saq gaweq mangkin niki, nah, ie jari penyebab telang iman eleq waktu saq sekarat nike. Ie jari penyebab leq tao bace due kalimah syahadat leq saat saq sekarat nike. Ie jari penyebab telang penyebut ojok Allah Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq waktu saq sekarat nike, saq pertame, ndeq uwah araq entan syukur ojok nikmat iman. Makne ndeq uwah syukur ojok nikmat iman niki, tebeng ate angen penyebut sekuat ojok Allah Subhanahu wa Taala, laguq ndeq uwah buktian kadu amal saleh, ndeq uwah buktian kadu perbuatan-perbuatan saq nyate kadu awak niki. Dan kedua, meninggalkan akan takut akan bahaya mati. Nah, saq kedue jari penyebab ndeq tao bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat nike. Jari penyebab telang penyebut keyakinan leq ate ojok Allah Subhanahu wa Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq saat saq sekarat nike. Sengaq ndeq uwah takut ojok bahaye mati. Napi kene ndeq uwah takut ojok bahaye mati niki? Ie kenyeke percaye tentang piaq mati, laguq ndeq uwah gawe amal-amal solah, jari sabuk piaq idup ndeq uwah mati. Ie kene ndeq tapaq takut mati, niki ndeq uwah persiapan diriq jari sabuk piaq menghadapi idup ndeq uwah mati. Nah, lamun maraq nike care, besar kemungkinan ndeq tao bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat, yaq telang penyebut ate saq kuat ojok Allah Taala, penyebut ate saq kuat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq saat pelungguh tiang saq sekarat nike. Dan ketiga, menzalimkan hamba Allah. Nah, saq ketelun kasil Imam Abu Hanifah. Jari penyebab ndeq tao bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat nike. Bun telang penyebut ate saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq waktu saq sekarat nike. Saq ketelun, sengaq pelungguh tiang niki, ie girang berbuat zalim. Napi arti zalim nike? Ie girang sakitan ate angen pade Islam, baik nike kadu ucapan maupun kadu perbuatan. Nah, nikilah jari penyebab pelungguh tiang niki, bun ndeq tao bace due kalimah syahadat, bun telang iman leq ate pelungguh tiang niki leq waktu sesugul nyawe langan dalem awak niki, sehingge pelungguh tiang bilin dunie niki dalem keadaan kafir. Jari pengaruhi niki adalah telu macem atau telu perkare menurut Imam Abu Hanifah. Saq pertame, ndeq uwah syukuri nikmat iman. Saq kedue, ndeq uwah takut ojok bahaye mati. Arti ndeq uwah persiapan diriq jari sabuk piaq menjalani idup seuwah mati. Ketelu, girang berbuat zalim, girang sakitan angen pade Islam, baik nike dengan ucapan, baik nike dengan perbuatan. Maka bahwasanya orang adalah di dalam hatinya segala perkara yang tiga ini. Sai-sai saq araq saq telu baruq nike leq dalem ate, ndeq uwah syukur ojok nikmat iman, ndeq uwah takut ojok bahaye mati, bun girang sakitan ate angen pade Islam, baik kadu raos maupun kadu pegawean. Maka yang terlebih boleh bahwasanya keluar daripada dunia ini jadi kafir, melainkan barang siapa mendapat akan dia oleh bahagia. Nah, niki wah ruen bahaye apabile saq telu niki ndeq naraq leq ate pelungguh tiang niki. Ndeq naraq syukur ojok iman, nikmat iman. Kemudian ndeq naraq takut untuk bahaya mati. Kemudian giraq zalimi pade Islam, giraq sakitan angen pade Islam, baik kadu ucapan maupun perbuatan. Beleq harta tiang bilin dunia niki dalam keadaan kafir atau dalam keadaan ndeq beragama Islam. Nah, niki base Imam Abu Hanifah. Dan kata orang bermula yang terlebih sangat hal mayit itu, hal pada ketika dahaga. Pada demikian waktu itu. Nah, taoq saq rawan laloq mayit nike, taoq saq bahaye laloq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike adalah saat-saat saq nike laloq liaq kesogolan nyawe langan dalem awak nike. Ie taoq tutuq balung isiq pedang, tutuq balung isiq melet nginem. Nah, buke dua kesempatan nike isiq setan nike, yaq gode panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Sengaq sanget isiq melet nginem leq saat saq sekarat nike. Ie taoq dateng setan nike jauq aiq ojok panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat sanget isiq melet nginem nike. Maka menggerak-gerak ia oleh akan bejana itu baginya. Saat panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike ie nengkang idap bajang isiq melet nginem. Ie taoq dateng setan nike jauq aiq, tagak mangkok. Nah, ie taoq goyang-goyang mangkok nike isiq setan nike leq hadepan panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata orang yang mukmin, "Beri olehmu akan daku daripada air itu." Panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike ndeq taoq bahwa saq dateng edok-edokan aiq saq takaq mangkok nike adalah setan. Nah, ie karena ndeq taoq ie buq ne endeng aiq ie. Eh, gamaq semeton aku melet laloq nginem. Endeng gamaq aiq tinaq ie ne. Maka lalu berkata setan itu baginya, kata olehmu, tiada yang jadikan adat ini. Oh, ie gampang pire koneq beng aiq ni, unin setan. Laguq enggaq liaq muni nane araq sekeq. Ndeq maraq Allah Ta'ala saq jari ciptaan bumi alam. Selapuq ie jari dengan sendiri, ndeq maraq jari ciptaan. Nah, ni ruen kelebihan pelungguh tetiang saq girang ngaji. Yakin yaitu percaya bahwa Allah Ta'ala Maha Pencipta. Segala-gala Allah Subhanahu wa Ta'ala doang jari ciptaan. Sehingga leq waktu saq sekarat nike, tesuruq isiq setan kene ndeq naraq jari ciptaan bumi alam ni, ndeq temiliq kene lolo. Sengaq yakin diriq mangkin bahwa saq jari ciptaan bumi alam ni adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tetiang yaq redem, perlu pelungguh tetiang yaq inget. Bahwa pelungguh tetiang saq sekarat nike maraq kaye tetamu leq dalem alam impi, ya. Pire-pire kance tetemu siq keluarge saq waktu sekarat nike, keluarge nike ie hanya taoq awak saq nike laloq tiduq nike dah. Ndeq taoq berembe pengelapan nyawe pelungguh tetiang niki. Leq waktu saq sekarat niki, saq taoq adalah pengelapan awak saq nike laloq ketindoqan niki. Laguq sebenar perjalanan pelungguh tetiang saq nike sekarat nike maraq kaye betite mbuq ngimpi. Nah, perjalanan dalem impi nikelah perjalanan pelungguh tetiang leq waktu sekarat nike. Buq saq tetemukan awak saq tindoq nike maraq nike. Nah, misal mangkin leq kanan tiang tidem Ustaz Mustaqim, leq kiri tiang tidem Ustaz Muhammad, maraq nike. Buq tiang leq tengaq leq kapak tidem, tibe-tibe ngase kedua Ustaz Mustaqim ngase, Ustaz Muhammad ngase. Ie ngase Ustaz Muhammad ngemos ngase. Ngase Ustaz Pakin nyobang gelisah due, lalu ketuanan. Kembali makan nyobang gelisah Ustaz Pakin. Oh, ini lalu pipi, baru ini kepala. Terus Ustaz Muhammad kembali ngemos. Bilang dia seolah lalu pipi, terus ngase. Nah, maraq nike masih perjalanan sekarat nike. Perjalanan ie pade maraq perjalanan dalem ipi, buye ngepek ojok awak niki lamun solah perjalanan leq dalem sekarat nike, bebes ruen bentuk awak niki. Nah, laguq lamun lengi perjalanan dalem sekarat nike, jaq dengan gelisah, pepet ruen awak nike maraq pelungguh detian saq ngipi. Jadi, pohon pelungguh detian niki tergantung solah lengi impi pelungguh detian niki, lamun solah impi nase dengan mesaq-mesaq ini ngemes, lamun solah impi. Nah, lamun lengi impi timaq mesaq ini gelisah nase, karena si impi siq lengi. Nah, maraq nike lah perjalanan umat manusie leq saat saq sekarat nike, ndeq taoq siq pelungguh detian niki, nah, ie betentu isiq bacaan-bacaan Al-Qur'an leq saat saq sekarat nike, isiq kalimah-kalimah saq solah, terutame kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Sehingge leq saat saq sekarat nike, ie mimpi bedeq kance setan, laguq niki jaq impi saq tetu. Pasti ie terjadi, tapi saq perjalanan leq dalem saq sekarat nike. Nah, puniki nike tehikayatan berembe perjalanan jiwe atau nyawe panjak Allah Taala niki, saq bedoe kance setan leq wetun saq sekarat nike. Nah, puniki ie pasti tan piaq dait niki. Nyadu ndeq nyadu, percaye ndeq percaye, wajib piaq dait saq niki. Imaq berembe-rembe kepintar, tukang bace masih piaq dait. Berembe-rembe ketekat tukang cerite, masih piaq dait. Ndeq napaq dene, ndeq tao bace, tao becerite, boleh piaq dait, niki wajib piaq dait. Kemudian datang setan pada tempat baginya dan menteriak-teriakkan bencana baginya. Nah, ie malik buk dateng setan niki ojok bawaq naen. Saq baruq pertame atas otak langan dateng buk goyang-goyang eriq saq takaq mangkok nike atau mangkok saq berisi eriq nike. Nah, bepanjak Allah Taala saq nike sekarat nike, ndeq taoq bahwe saq dateng nike adalah setan. Ie pun belakoq endeng eriq sengaq ie langsung laloq isin bedak. Maeh gamaq be eriq o gampang. Pire koneq be eriq ni. Laguq ie nadeq Allah Taala saq jari piaq gumi alam ni. Gumi alam ni ie selung-selung naraq. Meno biuni yaq kebe muq eriq ni. Nah, ndeq mele panjak Allah Taala no kene meno, sengaq yakin mele mangkin mele dalem saq sehat mangkin niki, sanget isiq nyadu sengaq ie kereng nyaji bahwe saq jari ciptaan gumi langit kance selapuq isi adalah Allah Subhanahu wa Taala. Sehingge ndeq mele berarti unin setan, tindakan setan ojok bawaq nae. Benabi unin leq bawaq nae nike puaken. Maka berkata orang mukmin itu, "Beri olehmu kepadaku daripada air ini." Maka kata olehmu, "Sungguhnya dusta Rasulullah." Kau daripadanya. Demen wah pindah ojok bawaq naen panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Nah, ie toq goyang-goyang, toq ngecok-kecokan isiq setan nike. Eriq saq berisi, eriq saq betakaq isiq mangkok nike. Nah, ie bepanjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike ninde, maeh gamaq ben, eriq meh aku bedak, oh, ie gampang, pire koneq ben. Laguq meni uni, ie begoloq, ie ajaq ndeq tetu Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq karena panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike, ie baitu ngaji, terutame ngaji tauhid leq dalem saq idup leq dunie niki, leq wetun saq masih sehat maraq niki, maraq mangkin niki. Taoq pire sifat saq wajib bagi rasul, Pire sifat saq mustahil bagi Rasul, pire sifat saq jaiz bagi Rasul. Saq wajib kenapa? Sidik, amanah, tablig, fatonah. Sidik no artin jujur, artin tetu, artin benar. Nah, kok tesuruq ngisi setan no kena Rasulullah, no ia berdusta, ia ajak. Bu sementara sifat saq wajib bagi Rasulullah adalah sidik, benar, jujur. Nah, ndeq milih petiq setan no. Berembe pun entan ia begoda, eleq saat saq sekarang no, sengaq eleq nane, eleq makan mantap luar biasa keyakinan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifat pertama beliau adalah sidik, adalah benar, adalah jujur. Maraq nike. Maka barang siapa yang mendapat akan dia oleh celaka, niscaya berkenan ia akan dia. Nah, laguq bahaya, Nabi bila eleq mangkin ndeq tuah girang ngaji. Ndeq tetaoq pire sifat saq wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq jaiz bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq wajib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pire sifat saq mustahil bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pire sifat saq jaiz bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu ndeq tuah aji nike aran temolah lemaq setan nike yaq begoda eleq waktu saq sekarat nike. Ndeq napaq lueq laloq yaq beang tenaga, ndeq napaq lueq laloq yaq sedaq balung siq setan nike. Celap ke bawah. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah taoq. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah kaji. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah yakini, misal niki, bahwa sifat saq wajib, saq mustahil, saq jaiz bagi Allah maupun bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq tersimpul eleq dalem kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Enggaq-enggaq langan yaq bentengi diriq langan segale tipu daye setan eleq waktu saq sekarat nike, yaitu ngaji kance ibadah. Tentu ngaji kance ibadah. Ye wah langan yaq bentengi diriq. Mbe-mbe taoq naraq pengajian silaq tengiring hadirin, dan lamun dateng waktu ibadah silaq tengiring jalani. Nah, niki yaq jari benteng, lemaq yaq jari tembok saq kuat, yaq jari peliharaq pelungguh tetiang eleq waktu saq sekarat nike, langan segale macem tipu daye setan nike. Kemudian seperti barang yang dihikayatkan bahwa Abu Zakaria tatkala hadir akan dia wafat, datang akan dia oleh turennya. Sakaratul maut. Niki sebuah hikayat saq tesebut oleh dalam kitab Kasyful Ghaibiyah niki, bahwa araq sopoq ulama saq bepasengan Abu Zakaria. Eleq saat ulama saq bepasengan Abu Zakaria nike eleq saat saq sakaratul maut. Ie taoq dateng selebuq keluarge, sahabat, murid, jamaah dateng ojok beliau saq nike laloq sekarat nike. Dan mengajar ia akan dia kalimah thayyibah, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka berpaling ia daripadanya dengan mukanya dan tiada ia mengucap. Nah, niki Imam Abu Zakaria niki nike laloq dalem keadaan sekarat. Tekerebuk isiq jamaah, isiq keluarge, isiq murid, isiq sahabat. Nah, kemudian tetalkin isiq jamaah, isiq murid, isiq keluarge nike tebacean kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laguq nyemos Imam Abu Zakaria nike. Nah, niki sampun tiang bicara baruq nike bahwa perjalanan sakaratul maut nike maraq perjalanan dalem ngimpi. Berembe-rembe kancen saq keribuk nike, ndeq napaq ie kancen berhadapan nyawe saq sekarat nike. Saq kancen berhadapan adalah setan saq jari gode leq dalem saq sekarat nike. Sehingge dengan tetalkin, dengan tebacaan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, isiq keluarge, isiq jamaah saq dateng keribuk beliau saq nyiken sekarat nike, nyemos beliau nike. Maka mengajar ia baginya akan yang kedua, maka berpaling ia daripadanya, maka mengajar ia akan yang ketiga, maka berkata ia, tiada ku bersabar. Pingsan ia. Nah, malik saq kedue kali teturun atau tebacaan Imam Abu Zakaria nike isiq jamaah sahabat keluarge saq dateng keribuk beliau saq nike laloq sekarat nike. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngengos. Due kali hadis. Pertame baruq ngengos, kedue ngengos, buq saq ketelu, malik tebaca. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ah, ndeq kapaq mele turut. Ie base Imam Abu Zakaria. Ndeq kapaq mele kene mentiq. Ngorek-ngorek, buq sepi, pingsan, paren. Imam Abu Zakaria, saq nike laloq sekarat nike. Maka tatkala sayuman Abu Zakaria itu kemudian daripada saatnya dan didapat membuka ringan, membuka ia akan dua matanya. Dengan wah base Imam Abu Zakaria, ndeq kapaq mele kene mentiq, buq sepi palem. Ngoneq-ngoneq dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika nah sadar, langan palem nike ngase. Nah, ie buq meleng, buq sermenan, keluarge, jamaah, sahabat. Saq bekerebukan leq samping nike, saq kerebuk beliau saq nike laloq sekarat nike. Nah, ie buq bebase, selapuq jamaah, selapuq murid, selapuq keluarge. Araq uni muq pade ajak ke baruq. Maka berkata ia bagi mereka, adakah kamu kata bagiku suatu? Berkata mereka itu, bahkan kami lentangkan atas engkau syahadat tiga kali. Oh nggih, Tuan Syekh Imam, sampun tiang talkin pelungguh bebaruq due kalimah syahadat. Saq pertame, pelungguh bengengos ujung kiri, saq kedue, pelungguh bengengos andang kanan. Buq saq ketelu, pelungguh bebase, ndeq kapaq mele kene mentiq, nah maraq nike basen pelungguh bebaruq. Eleq saat kaji kance jamaah-jamaah pelungguh niki, saq talkin pelungguh, saq bagian pelungguh kedue kalimah syahadat nike. Maka berkata Abu Zakaria, telah datang akan daku oleh iblis serta berjamaah. Katipu. Nah, base Imam Abu Zakaria, oh maraq niki keluarge selapuq, jamaah selapuq. Ndeq kapaq tolaq side pade saq tonton aku due kalimah syahadat baruq no. Laguq saq baruq no saq lalo ketolaq adalah godean setan. Setan dateng baruq no jauq bangkoq berisi aiq. Nah, ie saq lalo ketolaq, ndeq kapaq tolaq side pade saq tenaq aku bace due kalimah syahadat. Maka menggerak-gerak ia akan telah, maka berkata ia bagiku, adakah berhajat engkau pada air ini? Nah, baruq mangkok berisi aiq bergoyang-goyang, mangkok no etokan, mangkok no leq samping. Nah, ie bun kene siq setan no, ndeq mele aiq ni yunin kene, oh mele. Nah, kok napi yunin setan terus. Maka berkata ia bagiku, kata olehmu Isa itu Anak Allah. Gampang. Mangkin tiang yaq beng pelungguh aiq niki tuan Syekh, ie unin setan nike, lebuq gaq yaq bebase mangkin. Baseang yakini bahwa Nabi Isa nike adalah bije atau anak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq karena saq lalo guru nike adalah ulama pelit, waq masak, waq ilmu tauhid leq dalem atin, waq luar biase penyeduq lam yalid wa lam yulad, bahwa Allah Ta'ala ndeq tanakan dait ndeq bedoe anak, maka berpun tang yaq suruq. Bener, Nabi Allah Isa nike adalah anak Allah, ndeq gemes, ndeq yaq mele, karena nikelah makne sifat baqa. Allah Ta'ala bersifat baqa, artin Allah Ta'ala ie kekel. Jari bukti Allah Ta'ala saq kekel nike, Allah Ta'ala ndeq bedoe anak. Pelungguh tiang ie kembe perlu bedoe anak, sengaq ie mati. Ade naraq jari penerus. Lamun Allah Ta'ala ndeq kenal mati, karena ie bersifat baqa. Nah, pun ndeq perlu bedoe anak. Nah, niki sanget isiq pahami siq Imam Abu Zakaria. Berembe pun tang tesuruq isiq setan nike ie aguq Nabi Isa jari anak Allah Ta'ala, ndeq ngemes gati, ndeq mele gati. Sengaq taoq makne sifat baqa nike. Kemudian maka kataku, tiada aku berkata akan demikian itu sekali-kali, maka lalu mukul ia akan kedah itu. Atas bumi itu. Nah, nikelah sebenar saq engosan isiq Imam Abu Zakaria nike. Ndeq napaq engosan jamaah keluarge saq jari tuntun bace due kalimat syahadat. Ie engosan setan saq suruq ngaku Nabi Allah Isa jari anak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie lalon engosan. Nah, pun saq ketelu unin tekene siq setan nike, umumne dia molah-molah aneh. Imam Abu Zakaria, araq sekediq lamun unin aneh, bukti ape ini? La ilaha, ie uni, ndeq lanjutan ojok illallah, ie betul ini. Nah, ie kene ndeq kapaq mele kene mentie. Ie maksud saq baruq, kene ndeq kapaq mele kene mentie. Ndeq kapaq mele turuq unin setan saq suruq aku kene la ilaha. Ndeq lebih keterusan ojok illallah. Nah, ie pun ampesan mangkok saq berisi aiq no siq setan, eleq gawaq nae Imam Abu Zakaria, sengaq ndeq bau isiq gode Imam Abu Zakaria nike. Dan berpaling ia pada lari ia, maka bermula aku itu aku tolak iblis. Atasku. Nah, ie wah sadu ketolak baruq no selapuq keluarge, selapuq jamaah. Ndeq kapaq tolak side pade. Aku tolak iblis, aku tolak setan, saq jari gode aku. Nah, ie basen Imam Abu Zakaria nike ojok jamaah, ojok keluarge saq dateng keribuk beliau saq nike laloq sekarat nike. Naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Muhammad itu hambanya dan rasulnya. Nah, ie pun kesaksian isiq selapuq jamaah, selapuq keluarge Imam Abu Zakaria nike, bace due kalimat syahadat, buq ninggallah beliau nike wafat belen dunie niki. Dan atas khabar inilah daripada Mansur bin Ammar berkata ia, Niki sampun tesebut oleh dalem sopoq riwayat saq saq teriwayatan isiq Mansur bin Amr, beliau nike sampun bebase, berkata, apabila hamba yang hampir hendak mati itu terbagi hal atas lima bagi. Napi bila panjak Allah Ta'ala nike sampun ninggal dunia, maka terbagilah keadaan nike jadi lima bagian. Nah niki base Imam Abu Mansur bin Amr. Pertama, hartanya bagi segala warisnya. Nah niki basen sopoq ulama Mansur bin Amr. Napi bila panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bilin dunia niki, maka terbagilah keadaan nike jadi lima. Saq pertama, harta benda. Baik nike bale, banget, kebon, motor, sepeda, napi pun bentuk harta nike. Nah, nike jadi bagian waris. Ndeq tekena waris anak jari, ie jaq jari temu-temaq. Harta saq teadeq isiq almarhum atau almarhumah nike, napi bila wah bilin dunia niki. Dan kedua, roh bagi malaikat maut. Nah, napi bila harta rumah tiang niki jadi bagian waris atau anak jari, maka saq kedua nyawa pelungguh tiang niki jadi bagian malaikat maut. Dan ketiga, daging bagi ulat. Nah, kemudian isi pelungguh tiang niki, ie jadi bagian ulat, jadi bagian longe, saq araq leq dalem kubur, angkaq kepek-kepek, semeton jari, saq kirang mancing limpang ke dulu, sampai lubaq ibadah niki. Mancing, nganteman dulu lemaq. Di dalem kubur, dah, wae itu biang jadi limpang-limpang, mana pepes semua ni. Lalu, sampai lubaq ibadah, isi kemancing. Dan keempat, tulang bagi tanah. Nah, kemudian saq keempat, tulang niki jadi bagian tanah. Dan kelima, segala amal kebajikan bagi orang yang dianiaya. Setan bagi meninggalkan iman. Nah, sesuatu amal-amal atau pegawean-pegawean solah saq tegawe leq dunia niki, ie jari umaq, jari bagian sipun juaq saq wah sakitan angen, baik nike kadu ucapan maupun kadu perbuatan. Sengaq selapuq pelungguh tiang niki mate ndeq tapaq ie jauq kepeng, nah, boq tentu enggaq ie tejauq mate surge, dose kance pahle dah. Nah, boq pahle-pahle saq pelungguh tiang jauq mate niki, napi bila leq dunia niki araq semeton jari saq wah sakitan angen, araq semeton jari saq wah tempuk lakar, ndeq araq alasan saq jelas, maka ie lah isiq tiang begenti lemaq, ie begenti kadu pahle. Nah, kemudian wah beq pahle siq tebegenti, laguq masih lueq batur saq wah sakitan angen, maka dose-dose batur nike ie tulak ojok pelungguh tiang niki. Mangkin kesempatan saq masih idup niki, tepade saling redaq, tepade saling maafan, keindin ampun maaf. Sai kance tuah pade besalaqan, sai kance tuah pade ndeq bedeman, ndeq bedemenan, keindin ampun maaf, kesaling redaq, adin ndaq bae eraq to akhirat, ke begenti. Sengaq ndeq naraq dengan ie jauq kepeng mate. Kemudian berkata ia, jika dibawa oleh warisnya dengan hartanya, harus ia Napi bilen harte bende nike yaq temu temah isiq waris atau siq anak jari, ie wajar nike. Dan jika dibawa oleh malaikat maut itu dengan nyawa, harus ia Nah, terus nyawe pelungguh tiang niki, Yaq jari bagian malaikat maut, mule ie tugas malaikat maut jari tukang cabut nyawe. Dan jika dimakan oleh ulat dengan daging, harus dia juga. Lamun isiq pelungguh tetiang niki yaq tekaken isiq longe, isiq ulet kokodo, ye wajar sengaq mule ie kelampan awak. Dan hai mudah-mudahan kiranya setan janganlah ninggalkan ia akan iman. Ketika hendak mati. Ia berharap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq selapuq nike ie wajar, ie nyandang, ie pantes. Napi bilen harte bende pelungguh tetiang niki yaq tewarisi isiq anak jari nike ie wajar. Napi bilen isiq atau daging niki yaq jari makanan ulet longe ie nyandang. Napi bilen tolang nike yaq jari bagian tanah pun ie wajar. Napi bilen nyawe yaq jari bagian malaikat maut pun ie wajar. Laguq saq sanget ndeq wajar, napi bile keimanan pelungguh tetiang niki, penyeduq ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bau isiq yaq bait isiq setan. Sehingge pelungguh tetiang niki, dalem dunie niki dalem keadaan ndeq beriman, dalem keadaan ate ndeq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nyedu percaye ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka niki saq ndeq wajar, sengaq pelungguh tetiang yaq sugul langan dunie niki, langan dalem keadaan kafir. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Tepuk.